Balatsare. Oh no. Yeah, arka buki nivaki kuende Think Rich to Get Rich. Secret of the Millionaire Mind. Secret of the Millionaire Mind. Ity arvaikera zegny na notebook zegny, avy zegny book zegny efa ndraseko amintsika agny zegny izy ka mbola tsy nahita anao aloha zegny tadiavy book zegny. Nagnampanga zegny izy agnatin'ny book io. Oui, zavatra telo voalohany zegny ni programming atsika jiaby zao ty zegny. Na za zegny na anao mizaha zao ty zegny atsika jiaby zegny. Raha telo zegny programming atsika io zegny maro amin'olo mbola tsy conscient, mbola tsy tontotra aminazy. Ke aloha zegny raha zay zegny azaventsika anaty vidéo niany zegny. Izy ka tianao zegny agnazavako zegny alefa zegny anao miabonné izy ka mbola tsy niabonné anao avy eo activer notification anao. Izy ka tegna misy raha mikorandra aminao zegny amin'ny raha zaveko zao ty zegny azadigna magnamia j'aime wel zegny ambany eo zegny. Oh, ka ino mi raha telo io zegny. Voalohany volagniny atsika zegny programming amin'ny verbal programming. Verbal programming. Azaveko zay avy eo fa kalma fono. Faharoa zegny atsika koa zegny programming amina hoe moralite, moraling, modèle zegny. Oh, avy eo zegny mazava izy fa mitandregny folon'olo. Izy ka misy raha tokony soratagna zegny aleva malakilaky stylo avy eo andinianao izy ka fa vita zegny vidéo ty zegny. Oh, fahatelo zegny atsika ny programming koa zegny à partir ny expérience ntsika zegny, expérience. Karaha ty amin'izay zegny izy. Voalohany volagniko teo igny atsika programming à partir ny verbal programming. Ino man verbal programming zegny? Le verbal programming zegny igny zegny le raha regninao tamin'ny fahazazagnanao ndraiky jusqu'anao tanora. Mety anao zao ty zegny fa olo maventy. Io zegny le raha regninao nimpody lasa ninoanao zegny izy avy teo tamin'ny farany. Exemple zegny. Oui, tsy olo jiaby zegny afaka mpanambola. Asa zay zegny le raha mipodipody regninao. Na tagnatin'ny tokantragno zegny izy io, na tamin'ny fiarahamonigny zegny izy io, tamin'ny environnementanao zegny, tamin'ny tontolo iainanao zegny, misy vocabulaire zegny mipodipody koa. Ohatra, ambola zegny. Hoe vola tsy maniry avy ambodi-kakazo. Di lasa finoagnanao zegny raha zegny avy eo. Évidemment izy tsy maniry ambodi-kakazo. Fa mametraka le obstacle agnatin'ny saigninao hoe sarotro mitady vola. Fa misandrana izy mahita izy mora fa noho le vocabulaire zegny podimpody dia hitanao hoe sarotro izy. Faharoa zegny moraling, moralite. Oui, fankantahaka, makatahaka zegny. Oh, izy ka tianao raha volagniko ty volagniko asiava zemo ambany eo e zegny. Izy ka tianao. Fa tsy voatery, izy ka tsy tianao tsy voatery magnano zemo anao. Fankantahaka. Ity arvaika na mba raha zegny agnatin'ny boky io. Hoe kila raha tsabony olo mitarimanao io zegny. Izy ka anao zegny mbala tsy haiko mbala zaza. Kila raha tsabony ray aman-dreninao io zegny. Na hoe olo mitarimanao io zegny amin'ny tontolo iainanao io zegny tsy aboenao koa. Ary zay zegny le nagnazavako tamintsika tagny hoe raha ohatra ka anao zegny avy agnatin'ny fianakaviagna misy atao zegny lasa automatique zegny le raha mikoragniny ao miditra amin'ny subconscient mandinao, lasa automatique zegny anao mitsabo le raha fa nitsaboen'ireo ka zegny. Magnano zegny koa zegny araka le nivolagniko hoe raha ohatra ka anao zegny avy agnatin'ny fianakaviagna sahiragna zegny lasa automatique inconscient zegny anao mitsabo le raha raiky tsabonao. Inconscient. Donc zegny il fakantahaka io zegny fort probable zegny inconscient anao amin'ny raha raiky tsaboenao. Oui, fa magnino za mitsabo le raha tsaboeko? Noho le moralite, makatahaka zegny. Safe igny zegny le fahazara. Araka ny raha volagniko zegny hoe ny fahazarana zegny mirasa roe tsara zegny alantsika olo atranatrano zegny hoe misy ny fahazarana tsara ary misy koa zegny ny fahazaran-dratsy. Zay
Mizara roa zegny fahazara. Misy fahazaragna tsara, misy ny fahazaran-dratsy. Donc zegny manomboka zio ty aminjegny zegny. Satria subconscious mandintsika zegny. Le fagnantsika zegny mila apetrakanao atrano hoe aminjao. Amizio ty zegny, zay fo le hena zegny. Amizio ty. Magnaraka zegny, ny fahatelo farany, araka ny volagnan'izy tao koa zegny, hoe ny specific incident. Le specific incident zegny, le expérience nazonao aminjegny zegny. Ino zegny le expérience azonao jusqu'à amizio ty zegny. Igny zegny à partir ny fitsaboananao raha raiky tagnatina répétition zegny, de nahazo expérience zegny anao. Azonao izy teo igny, alefa za mitandregny hoe telo izy novolaniko igny, de ino aby izy teo igny? Ino voalohany? Faharoa kale. Ino fahatelo farany? Ok are, fa mafy anao fa azonao honogno zegny. Donc zegny, ajanontsika eo zegny vidéo niany, izy ka mbala tianao ndraiky zegny andeha azavako hoe raha avy nivakiko tagnatin'ny boky zegny nandaniako lera fa ela be, andravogno izy aminao indray mandeha, ampandrosanao malakilaky amin'ny fiainagna zegny, mbala hita za sorako zegny anao mitandregny, sorako anao mbala agnaraka trany amin'ny vidéo amin'ny magnaraka zegny, lien zegny ambelako ambany eo hoe na lien andeha agnanaovanao le reprogrammation amin'ny subconscious mind, na lien entinao hianatra anglais ambelako ambanao zegny izy, na ny lien zegny ity arvaikera agnazava izy bebe kokoa aminao amin'ny tenin'ny anglais zegny, de ambelako ambanao zegny jiaby zegny, izy volanko azadigna mizaha lien ambanao fa io zegny entiko agnampanao bebe kokoa zegny. Za amintsy mametriky lien io tsy par accident fa ambelako zegny izy entiko agnampiagnanao bebe kokoa koa zegny. Donc zegny azadigna fa afaka anao zao ty mireprogrammer mindnao amin'ny lien de genoscript ambany hoe entinao zegny mba homino fa hoe mora zegny mitady vola, ary anao zao ty zegny afaka mahazo vola amin'ny fotoana jiaby amin'ny fitandraisanao koa izy le magnazavy raha zegny amin'ny lien ambany io. Donc zegny sorako anao amin'ny magnaraka tsy hognany misimisy, ino volanko? Za mivolagna peace, anao mivolagna love. Oh peace and love.